Билигин Чымнаайы сиригэр-уотугар киирэр Олоһуйа хайата 1912 сылга диэри маҥнайгы дьохсоҕон бас билиитигэр суруллубут эбит. Манна Олоһуйа уустара дуо диэппит ааттаах-суоллаах тимир уустара олорон ааспыттара биллэр. Уус дьон бу хайа болгуо тааһын уһааран, тимирин арааран, ону эллээн, оҥорон таһаарбыт оҥоһуктара үлэ сэбэ-сэбиргэлэ өрүү да өрө тутуллар хайҕанар эбит. Олоһуйа сыдьаана Петр Дмитриевич төрүттэрин туһунан кэрэхсээн үөрэтэр. Аабыттар оттон бу төрүт уус тимир уһаарбыт дьоннор ол курдук былыр тимир уһаараннар кинилэртэн бу Тааттаргинтэн Оруос баай бэйэтинэн үллэһэн сыраха хаарын түспүтүн кэннэ ол тимир болгуоларын тиэйэн илдьэр этэ уонна өссө бу эргинтэн биһиттэн бу Игидэй өттүттээн бу Кутаама Баайаҕа уустара барыта мантан тимир ылар сирдэрэ. Петр Дмитриевич аҕата Албан аат уордьан толору кавалера Дмитрий Ананьевич төрөөбүтэ сүүс сылынан сахалартан соҕотох үс уордьаннаах биир дойдулаахпыт төрөөбүт улааппыт сиригэр Даккыга бу өрөбүллэргэ ыһыах ыһыллыаҕа. Барыһылаптан төрүттээхтэри киэн туттар дьоруойдарын уруйдуохтара уонна дьоннорун сырдык мөссүөннэрэ үйэтиллибит 216 киһи хаартыскатынан тилэри туолбут стеланы арыйыахтара. Маны тэҥэ Даккыттан тардыылаах бастыҥнар биэс түһүмэхтээх сахалыы многоборьеҕа чулууну быһаарсыахтара. Бу бүгүн кэлбит туохпут туохпут түгэммит диэн эмиэ биир ураты. Ол курдук, дьэ бу таастары хомуйан илдьэммит биһиги бу дакыттан төрүттээх үчүгэйэп Айаал Хаминовичка диэн туттардахпытына маны уһааран Дархан Батыйа оҥорон күрэхтэһиигэ биир улахан ытык чиэс бочуот буолуохтаах. Тимир ууһа Айаал Үчүгээйэп Олоһуйа хайатын таас болгуотун уһааран, тимири эллээн ыллатан, Бараала пыһыаҕын оонньуутун чулуу уоланыгар кыайыы бэлиэтэ буолан туттарыллар Албан Батыйаны чочуйан таһаарда. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.